Naam. Awa, mi ɗo wi'a, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamaa julɓe wonɓe e oɗo radio meɗen, Radio Firdawsil A'la. Yo Allah waɗan en julɓe hoɗoyooɓe e oɗo ɗen aljanna, weera ton hara ko abada, hara ɓe ɗaɓɓataa mbattiigu, maa wattitaneede, maa sanseede, maa eggineede on ɗon aljanna, ya rabbal alamin. Hara eɗen arde e darsu meɗen on hannde e Suuratul Jaasiyati. E ñannden en surnaanogol, ɗen heddori binndi seeɗaaji. Haray ko ɗin ɗon wonɗen e gaynitaade ko adii ko nun, e suuratu on yuɓɓondira, yahanen e suuratu hikkiɗo makko on, on ko Suuratu Dukhaani, fii no yen ɗon kadi page, inchallahu, so en gayno e ɗum ɗon yahen e darsu men leyjo on, ɗum ko Suuratu Abasa, wonoyten e mum hannde e Hisnul Muslim on, ko ɗon haray wonoyta programme meɗen on, inchallahu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. E nokku ka wiinoɗen aaya gooto yiltoɗen e makko ɓaawo fii yo yewtere men nde waaw yuɓɓondirde hara nde faamoto, inchallah. Allah on no yewta e haqqe yedduɓe ɓen. Allah daali, "Wa iza qiila," si ɓe wi'anaama, "inna," ko pellet, "wa'dallahi," fodoore Allah fodi nden, haqqun ko nde goonga. Ɗum ko maayugol ngol immitoo, ñaawee, yaara ka aljanna maa yaara ka yiite. Ɓe yeddi. "Was-saa'atu," darngal ngal kadi, Allah daali, "laa rayba fiihaa," sikke walaa e maggal, wonande ɓe sikkitiiɓe ɓaa ko pellet, no woodi ɓe hoolaaki ɗum, no hay sa jonnii ɓe ko leydi tew e kaŋŋe tew, leydi tew e kammu tew jawdi, fii yo ɓe hoolo ɗum, ɓe hoolotaako. Allah no wi'i sikke alaa e maggal. "Qul," to wi'on, "maa nadri," menen men anndaa, "mas-saa'atu," ko woni darngal. Si ɗon hooli onon darngal, menen men anndaa fii ɗum. "In nazunnu," menen men alaa e sikkude, "illaa zannan," sinaa sikke tun, meɗen anndi kon ko wolton ko penaale. Ɓe wi'i, "Wa maa nahnu," men wonaa, "bi mustayqiniina," ko men yananaaɓe e ko ko wowloton, maa e immitoo no woodi, maa ñaawre no woodi, maa darngal no woodi. Allah non daali e haqqe maɓɓe, o wi'i, "Wa badaa lahum," feeñanoya ɓe non ñande darngal nde ɓe maayi haa ɓe gayni ɓe immitii, "sayyi'aatu," bonɗi, "maa amilu," kala ko ɓe gollunoo ka laakara, ɗi feeñana ɓe fow. Si tawii ɓe lannii ɗi yiide, ɓe ndaara, ɓe taa yeddotaako, ɓe taa wiide, "Naa menen golli ɗum ɗoo ɗen, accanee men." "Wa haaqa bihim," cippoo non e maɓɓe nden ñande, "maa kaanuu," ko ɓe laatinoo kon, "bihi," e mum, "yastahzi'uuna," hiɓe jalnoraynoo ka aduna, ɗum ko lette ɗen. Ɗe iwra dow, ɗe iwra ley, ɗe iwra nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo. Fati hari ɓe yawii ɗe, hiɓe jala ɗe. Si lette ɗen huttitii ɓe tawa laaworgal alaa, "wa qiila," ɓe wi'anee, "al yawma," hannde, ka lette ɗen huttitii on ɗoo, "nansaakum," men yejjitay on ka nder yiite, "kamaa nasiitum," wano yejjitirnoɗon non, "liqaa'a," e hawrugol, "yawmikum haazaa," e ngal ñallal mooɗon hannde ɗoo. En accay on ka lette, men gollitira on wano gollitirnoɗon non hakkundeeji meɗen. On yejjituno fii rewgol men, menen kadi mi yejjita on ka nder lette. On salinoke lan ɗoftaade, min kadi mi jaɓataa yaltinde on ka yiite. On yooɓananooki ngal ɗoo ñallal hay e huunde. "Wa ma'waakum," werde mon nden, "annaaru," ko ka yiite, ko ton woni battane mon hara ko abada. "Wa maa lakum," alanaa on ka yiite ton, "min naasiriina," walloowo hay e gooto, mo no walla on haa hetta on e nder ɗen ɗon lette. Ko ton woni pooba abada, ko ɗum woni taƴagol lette ɗen, ɓe annda ɗoo ɓe naati ka ɓe yaltata. Ɓe wi'anee, "Zaalikum," awa ɗum ko wonɗon e hawrude e mum, heɓa ɗoo lette muusude e piyeede e hoyneede jaasinee, "bi annakum," ko sabu onon, "ittakhaztum," on jogitinoke ka aduna, "aayaatillaahi," aayeeje Allah waajoraaɗe ɗen fop, "huzu'an," jalnori. Kala ko goɗɗo waajii, o yeetii on fii mum, ko jalnori, ko yawitagol. Awa, jooni ko ɗum men woni e yoɓude on ndii ɗoo njoddi, sabaneede ma kon ko jalaynoɗon kon daaluyeeji Allah on yawitoɗon. "Wa gharratkum," sabu hodiino on onon, "alhayaatu dunya," ɗan ɗoo ɗen ngurndan aduna, ko ɗum janfii on. Cuɗaari aduna e meerenteeji lannayɗi aduna, haa sikkuɗon wondema ngurndan alaa ka laakara, ko ngurndan aduna ɗan, si ɗan ɗon lanni, haray lanni hara ko fes. Wondema immutal alaa fes, wondema ñaawoore alaa. Golle woo golle ɗe on tigi golli, njoddi mun alaa. Awa ko ɗun woni ɗon heddi hakke mun ɗon. Alla jokka no yewta ɓe, o wi'a, "Fal yawma", hannde, "laa yukhrajuuna", ɓen ɗon kay yaltintaake, "minhaa", ka yiite ton. "Walaa hum", wonaa kamɓe kadi, "yusta'tabuuna", woni feleteeɓe tun accitee. Si ɓe wullii, ɓe woytike, ɓe ɗaɓɓi faabo, ɓe ɗaddi nganto e fenaale, o wi'a Alla, "Inna, ok, bi, inna o jooni, awa ko si jooni, men yaggino on tu jooni, meɗen yaltinde on." Non, ɓe hawrataa e ɗun. Ko ɓe feliti to woo, ko ɓe aybintini, ɗun ƴettataake ka yiite ton. Ɓe waawataa wolde ton huunde ko weltinta Alla, ɓe waawataa tuubude ton tuubuyee o nafe, ɓe waawataa waɗde ton e dewal tawa ngal ko ƴetteteengol. Alla on ɓaa yewtii ka o wattinta ɗon ɗen ɓe tawi ɓe pasi yeddi mo, Alla manti hoore mun, o jarni si tawii an julɗo on a mantaali mo. O daali, "Falillaahi", ko Alla on heeranii, "alhamdu", yettooje ɗen fap. Fii honɗun? "Rabbi samaawaati", kanko woni Joomiraawo kammuuli ɗin jeeɗiɗi, "wa rabbil ardi", woni Joomiraawo leyɗeele ɗin jeeɗiɗi, "rabbil aalamiina", kanko woni Joomiraawo winndereeji ɗin fap kadi. Ko fop kadi. Kala ko wi'etee ko tagaa ɗun, ko kanko jeyi. Ko hay huunde alaa ko woodiri nii, sinaa kanko Alla, taa kanko woodiri ɗun. Gooto haanaa yetteede, sinaa kanko Allaahu, sabu kanko woni taguɗo, kanko woni jeyɗo denndaangal tagoore nden e denndaangal ko yi'uɗaa e ko a yi'aali, ko annduɗaa maa ko anndaa, ko kanko jeyi fof. Walahu, ko kanko Alla woodani, alkibriyaa'u, manngu ngun, piigol ɓernde, wi'a, "Min ko mi mawɗo, ko mi lanɗo, ko mi wawɗo." Tawa yeddoowo mo alaa ko waɗi, himo mari dalil. Fi samaawaati, ka nder kammuuli makko, wal ardi, e ka leyɗeele. Kanko mari ngal ɗoo manngural e ngal teddungal, ko kan kadi heddotoo abada. Lanɗo ko o foori woo, ko o boni woo, maa ko o moƴƴi woo, no woodi ka o fuɗɗi, no woodi ka o hattata. Oo ɗoo Alla non alaa fuɗɗoode, oo ɗoo Alla kan alaa hattoode. Wa huwal aziizu, kanko woni Alla fooluɗo mo foolataake. Alhakiimu woni ñeeñuɗo e kuuɗe makko ɗen, e golle makko ɗen, e kala ko o taskii kon fii muuɗum fow, kala ko taskii o waɗi, tawa ko ɗum ɗon nden woni ko ɓuri feewude. Naam, ɗon suuratu o suuri, ƴettoɗen laawol ɓaawo. Alla daali, wa badaa lahum, ɓangana ɓe, feeña haa laaɓa pos, kamɓe heeferaaɓe ɓen, sayyi'aatu, boneeji, maa kala amiluu ɗi ɓe gollunoo ka aduna. Wa haaqa bihim, cippoo non e maɓɓe ka laahara ton, maa kaanuu, kon ko ɓe laatinoo e lette, bihi mum yastahzi'uuna, ɓe jalnorii, ɓe yettora, ɓe cippora cedde ɗen fof, taa dogirgal alaa. Wa qiila, ɓe wi'anee, al yawma, hannde, nansaakum, men yejjitay on ka lette, kamaa nasiitum, wano yejjitirnoɗon non, liqaa'a, e hawrugol, yawmikum, ñalorma mon, haazaa, mo wonaɗon e letteele mum oo ɗoo. Wa ma'waakum, sabu werde mon luttal nden, annaaru, ko ka yiite. Wa maa lakum, alanaa on non ka yiite ton, min naasiriina, walloowo hay e gooto, haa hettoɗon e magge. Zaalikum, ɗum ko wonɗon e hawrude mum ɗon e lette sattuɗe, bi annakum, ko sabu onon, ittakhaztum, on jogitinoke ka aduna, aayaatillaahi, aayeeje Alla waajora ɗon ɗen, huzu'an, jalnori. Wa gharratkum, hodiino on, alhayaatu dunya, ngurndan aduna, on sikkiino ngurndan alaa ɓaawo mayde. Fal yawma, hannde, Alla daali, laa yukhrajuuna, ɓen ɗon yaltinoytaake, minhaa, ka yiite ton. Walaa hum, wonaa kamɓe, yusta'tabuuna, woni feleteeɓe tun, accitee. Ɓaa goɗɗo no bonne ma, felaa mo tun, tukaa mo seeɗa, aybinaa mo, innaa, ok, a fillike mi waɗete ɗum ɗoo. Kono ɓen ɗon ɓe hawrataa e ɗum, lanni. Alla daali, fa lillaahi, ko Alla heeranii yettooje ɗen fof, alhamdu, yettooje ɗen fof, rabbi samaawaati, joomiraawo kammuuli, wa rabbil ardi, joomiraawo leyɗeele, rabbil aalamiina, jeyɗo winndereeji ɗin. Wa lahu, ko kanko woodani, alkibriyaa'u, mannguuli ɗin, fis samaawaati, ka nder asamaanuuji, wal ardi, e ka leyɗeele kadi. Wa huwal aziizu, kanko woni Alla fooluɗo e lettugol on yedduɗo mo lutta, Alhakiimu woni ñeeñuɗo e waɗugol golle ɗe o faalaa gollude. Naam, ko ɗoo woni suuratu men Jaasiya on, ko ɗon o suuri. Haray hiɗen arana ɗoo ɗen suuratu wi'eteeɗon suuratu Dukhaani. Naam. Suuratu Dukhaani ko suuratu 44 e nder suuratuuji ɗin 114. Suuratu on ko makkayankoojo. Aayeeje makko ɗen ko mo aaya 59 e dow fottaangol karamokooɓe ɓen. Naam. Wo ngol wi'aama Suuratu Dukhaani, sabaneede ma Alla waɗii ngol maande ko hulɓinirnoo heeferaaɓe Quraysi woodanooɓe e fewndo Nulaaɗo, ɓe yeddi mo. Tuma nde Alla hennunoo ɓe kokke e heege e nder duuɓi jeeɗiɗi. Sabu honɗun? Sabu ɓe yeddii, ɓe fennii oo ɗoo Nulaaɗo. Alla immini e hoore maɓɓe curkiwii. Ɗin curkiwii woni ko hebbini hakkunde leydi e kammu. Ɓe nawni, ɓe weelaa, ɓe tampi, ɓe sonjindira. A darodayno e goɗɗo tawi ɗon hiɓɓondiri, si o wowlii, a nanay ko woni kon, kono a yi'ataa mo. Hakkee curkiwii ngin hino henji hakkundeeji mooɗon. Haa ɓe ɓadii nokku ka ɓe halkotoo. Ɓe fodi Nulaaɗo on, ɓe gomɗinay, kono ko yo Alla ittan ɓe ngii ɗoo curkiwii tampere waɗi. Naam. Suuratu Dukhaani, simoonde nde fii kii ɗoo curki no janngi e muuɗum, suuratu woo suura innitirte innde wonde e nder maggol. Suuratu ko Suuratul Ikhlaasi tun woni suuratu mo tawata fii Ikhlaasi wowlaaka e nder mun. Ko waɗi suuratol ngol fow ko ngol suuratu tawhiidi, ko laɓɓinangol Alla du'a ngol. Alla yewtaali e Suuratul Ikhlaasi fii jinna maa malaa'ika maa tagaaɗo maa fii huunde sinaa fii makko kanko tun. Waɗi si Ikhlaasi araali ton. Kono si a wi'i Suuratu Nasru, a yi'ay Nasru e maggol. Si a wi'i Suuratul Kaafiruun, a yi'ay fii kaafiru e nder muuɗum. Si a wi'i Suuratul Lahabi, a yi'ay fii tabbat yadaa Abii Lahabi no e nder maggol. Piiji ɗin fow, kala suura no ton. Awa ɗoo Dukhaani kadi, Dukhaani on aray e nder maggol. Ko ɗum waɗi si suuratu kala innitirte goɗɗum. Si a wi'i Suuratu Baqara, a yi'ay kadi fii Baqara e nder maggol. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alaa ko e moƴƴere ko woni e Suuratu Dukhaani. Alla daali, Ha Miim. Allahu a'lam bi muradihi bihi. Ko Alla anndi ko faandeede harafe abajada ɗoo ɗen ɗiɗi. En anndaa, en gomɗinii, enen ko ɗe Qur'aana, en tefaali anndude firo majje. Alla daali, "Wal kitaabil mubiini." O woondiri ndee ɗoo deftere ɓannginande ma an oo julɗo kala ko humpaɗaa kon anndude. Senndindirnde hakkunde goonga e fenaande. Senndindirde hakkunde peewal e majjere. Ko ɗun Alla wondi. Ko wi'ugol, "Innaa no menen anzalnaahu, men cippinii nde fii laylatin, e nder jemma, mubaarakatin, hebbinaaɗo barke." Hebbinaaɗo barke. Jemma mo tawata ko ɓurɗo jemmaaji ɗin fow e nder hitaande nden, haa sifa on ɗon jemma arta, jemma tedduɗo, ko on jemma wi'etee jemma Laylatul Qadri e nder lewru suumayee. Nokku ka Alla daali on ka Suuratul Baqara to, o wi'i, "Sahru Ramadaana allazi unzila fiihil Qur'aan." Ko e nder ndun lewru suumayee ko ɗon Laylatul Qadri heɓotoo. Ko e nder on jemma Laylatul Qadri, oo ɗoo Qur'aana o dilli ɲoggetti makko ka Lawhil Mahfuuzi, deftere nden no nde woniri non e wondu e suuratuuji mun ɗin fow. Nde ari haa ka assamaa ad-duniyaa, o kammu gaaninjo hikkondirɗo e aduna men on ɗoo. Allaahu on yamiri malaa'ikankooɓe ɓe wallinde ɗon, nokku no ɗon ka wi'etee Baytul Izzi. Ko ɗon nde lutti waalaade, nde lutti cipporde ɗon non seeɗa seeɗa e nder duuɓi 23. Ko ɗun Ibnu Jawzi wi'i, wo maa sifa no nde cippori non, kayre nde cippike, nde ari, nde fop mayre haa ka asama aduna ɗoo. On tuma Seydina Jibril lutti cippinirde te non seeɗa seeɗa. Embere no alhaaliiji ɗin woni e waɗirde ka leydi gaa non, embere no Nulaaɗo on hatojiniri non, embere no piiji ɗin fewlitorta non. Kala ko fewnditii, ƴettee ɗon ɗen ko yowondiri on kon ko fewnditii gaa addee, awa on problème ɗon, sauvé on ɗon dande, tagore nden anndine ɗun ɗoo ko nii warretee, si ɗun ɗoo yanii ko nii warretee. Ndee ɗoo nawnaare waɗi ko ɗun ɗoo woni lekki kin. Kono ko ɗun waɗi fuɗɗoode cippoode mayre on, wo ko e nder jemma Laylatul Qadr. Allaahu sifori non oo jemma e ɗuuɗugol barke, sabu ko Alla cippinta e nder on ɗon jemma e hoore jiyaaɓe makko ɓen, e barkeeji ɗuuɗuɗi, e moƴƴereeji ɗuuɗuɗi, e baraaji ɗuuɗuɗi. Ko Alla daali, "Innaa no menen kunnaa men laatike munziriina ko men waajotooɓe." Homɓe? Tagu ngu. Sabaneede mo o daali ko kanko ko woni jikku makko kanko Alla, e mbowka makko, ko wondema o accirtaa nii yimɓe ɓen ɓaa o tagii ɓe. Ko bee o anndina ɓe himo mari lette wonande ɓen saliiɓe, o mari aljanna fii ɓen jaɓuɓe. Ko bee o rentina ɓe e lette makko ɗen. Ɗun hara mo maayi, yahii ton, o waawataa wiide o anndaano. Fii yo Alla darnu hujja tiiɗuɗo e hoore yimɓe ɓen, ɓe annda. O daali fiihaa, ko e nder on jemma non Laylatul Qadri wi'aaɗo mo Qur'aana fuɗɗi cippaade e mun, yufraqu woni ko senndindirtee, kullu amrin, kala yamiroore nde Alla yamiri, hakiimin, ñaawaande. E nder jemma Laylatul Qadri on, ko ɗon Alla senndindirta, o ɓangina kala huunde nde o ñaawi, immorde e arsikaaji ɗin. O an, e nder nden jemma heytirte ko koru jelu ndiyan, ko kilo jelu maaro, ko mbuuɗi jelu heɓata ila e on jemma Laylatul Qadri ɗon haa e jemma Laylatul Qadri aroyoowo on. Kon ko winndaa ɗon, si a gollii jemma e ñalorma, mbuuɗi yerɗi o wi'i ɗin heɓa e nder nden ɗon hitaande, ɗi ɓeydotaako mbuuɗu, ɗi ɗuytotaako kadi mbuuɗi, si a faalaa ɗaano ka suudu maa. Si a wi'i kadi ñande o a ñaamay maaro, taw hari ko ɗun winndaa, maa ɗun a ñaamay saaku maaro fow gayna, taw hari ɗun winndaama. A ɓeydataa e ɗun ɗon, a ɗuytataa e ɗun. Karamokoojo e juutugol karambol mun, inna kanko karamoko kataba ko karamoko lasiraari mo jaabana, o waawataa ma ɗuytande ɗon, o waawataa ɓeydude, o waawataa wattitude ɗon, o waawataa waylude. Lajal ngal kadi, ko nden ñande Alla heyɗintinte wondema kaari o iway e oɗo jemma Laylatul Qadri, jemma Laylatul Qadri aroyoowo taway mo. Maa aa'a, o aroyay haa o ɓattoo, kono o maayay. Maa ɗun no heddanii mo balɗe jowi maa lebbi jowi, maa ɗun yeru woo ko heddii nden ñande ɗun waɗete. E kala alhaaliiji tagoore nden, ɗun ɗon ɗin waylataake, wattitataake. Ibnu Abbaasi wi'i, kala ko Alla ñaawi e alhaali on ka aduna ɗoo, immorde e nden ɗon hitaande haa e hitaande aroyaynde nden. Si ko wuuroowo, nden ñande Alla aray heyɗintinte wondema oo ɗoo ko e ñalaande kaariire, ko e lewru kaariiru o maayata. Si ko o wuurata, si ko maayoowo men, si ko arsike men. Allaahu winnday woo immorde ka Lawhil Mahfuuzi e nder jemma Laylatul Qadri, kala ko laatotoo ko e nder nden ɗon hitaande fow e arsike jiyaaɓe fow e ajaluuji maɓɓe e alhaaji maɓɓe ɗi fow. Si ko waɗoowo ko boni e hitaande nden, ko nden ñande ɗun waɗetee. Ko eti woo, woofondirtaa e mun. Si ko waɗoowo kadi ko moƴƴi, ko o waɗa kadi. Ɗun ɗon kadi ko eti woo o waɗay. E si ko waɗoowo kadi ko moƴƴere, maa si waɗoowo kadi ko boni. Haa neɗɗo, haray mo jogii programme yahagol ka marché, o fokkita, o hawra e mayde nden ka laawol, maa o yaha o maaya ka marché ton. Maa haray mo joginoo programme waɗugol desal e nder hitaande nden, ɗun ɗon kadi ara haa si ɗi mariage on eɓɓe maa ɗun waɗa, kono dewgal ngal ronka timmude sara mayde lumbike. Maa ɗun si on tigi sonnaajo makko on maayi sowaade, ɗun kadi reendu bona hara boobo jibinaaka. Tawa fow mun Allaahu winndi. Alla daali amran, ɗun ɗoo fow ko yamirooji min inndinaa immorde ka amen, wonaa immorde goɗɗo. Ka huunde waɗataa tawa Alla hoddiraali, maa tawa Alla anndaa, maa tawa fii mun alaa ka Lawhil Mahfuuzi. O wi'i kala ko Alla hoddiri kon e nder on ɗon jemma, e ko wahyinni kon e mun e malaa'ikankeeɓe ɓen, e alhaali tagoore nden. O wi'i ɗun ko ko waɗata e baŋŋe Alla. Hara non Alla no anndi fii mun kadi, ko waɗi hara o muuyi. O wi'i, "Innaa no menen kunnaa men laatike mursiliina, ko menen woni ko neli annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen e tagoore nden fow, nelidi ɓe non kadi e diina laaɓuka, diina tawhiidi e sari'aaji muuɗum. Fii yo nulaaɓe ɓen wallito tagoore nde ɓe nelaa e mun nden, no ɓe feewira." Alla wi'i waɗugol mo ɗun non, rahmatan, ɗun ko yurmeende non, min rabbika, immorde ka Joomi maa. Alla tagaali tagoore nden, o acciri ɓe nii tun wa bahaayima, wa mummunte. Hara nelaaka e muuɗum, hara si maayii, ka yiite yahoyta. Haray sabu no mari nganto, kono tawde nelal ngal waɗaama, on tigi ɗoo, si o jaɓi, alhamdulillahi, si o jaɓaali, haray nganto no e hoore makko. Alla daali ko waɗiri ɗun woo ko sabu yiɗugol ko tagi kon e yurmeede makko jiyaaɓe ɓen. Daali innahu no kanko Alla huwa samiu, kanko nanoowo kala ko haala, al alimu anndo kadi kala ko jiyaaɓe ɓen golli kon haa e anniyeeji maɓɓe ɗin. O daali rabbi samaawaati, kanko woni joomiraawo ɗi kammuuli jeeɗiɗi, wal ardi e ndii ɗoo ɗi leydi, wa maa e kala baynahumaa ko woni hakkunde leydi ndin e kammu ngun kadi. In kuntum, si o tawii ɗon laatii, muuqiniina, ko yananaaɓe ɗun. Kanko jeyi ɗii ɗoo, kanko tagi ɗi, ko kanko fewjata kadi fii majji. Si tawii ko on yimɓe joomiraaɓe gomɗinal e pellital. O daali, laa, alaa ilaaha reweteeɗo illa huwa, sinaa kanko tun. Yuhyi, ko kanko woni wurnoowo kala ko wuuri, wa yumiitu, ko kanko woni waroowo kadi kala ko maayi. Hay huunde maayataa tawa o anndaa, taa balɗe mun lannaali tawa o muuyaali. Ko waɗi reweteeɗo alaa sinaa kanko. Ko kanko woni Alla siforɗo sifaaji manngural e timmal, kanko woni kadi wurnitoyoowo mayɓe ɓen, ko kanko kadi woni waroowo wuurɓe ɓen kadi. O daali, "Rabbukum, ko oɗo ɗin non woni Joomi mon yo tagoore, wa rabbi aabaa'ikumul awwaliina, woni Joomiraawo baabiraaɓe mon adinooɓe ɓen kadi." Ɓe on annduɗon ɓen e ɓe on anndaa ɓen, haa ka juutoyi, haa ka tiwo, kanko jeyi ɓe fof, kanko tagi ɓe fof, kanko tagi ɓe. Moftaaji feƴƴunooɗi ɗin fof alaa woodirnooɗo nii. Naam. Ko kanko Alla cippinɗo o Qur'aana woni siforɗo ngal ɗo teddungal e manngoral. E Qur'aana mo cippini on kadi, ko Qur'aana yahɗo haa hewti e hattirde e teddungal e ɓantagol fii muuɗum ka Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Alla daali, bal, kono ko woni goonga, hum, no ɓee ɗoo Makkankooɓe, fii sakkin, ɓe woni e nder sikkitaade ko ko yewtaa ɗoo fof, yal'abuuna, hiɓe fijude. Fijira honɗum? Rewgol ko yi'ataa, nanataa, ko nafataa, lorrataa. Kamɓe ɓe yananaaka. Sabu hiɓe feññina gomɗinal ka konnguɗi maɓɓe. Hara ɓe inna si ɓe lanndaama, ko Alla tagi men. Hiɓe qirri ɗum, kono hiɓe woni e sikkitaare fii alhaali immutal ngal. Hiɓe fija e rewgol sanamuuji bonna yanki maɓɓe. Hiɓe jalnora lette ɗe ɓe wona e waajoreede. Alla daali, kono, fartaqibu, sabbito tun yo Nulaaɗo, ta maafo fii ɓe, yawma ta'ti samaa'u, ɲande asamaanu on aroyta e maɓɓe, bi dukhaanin mubiinin, tawa ko o curki ɓannguɗo. Aduna on fow hakkunde leydi e kammu tawa a daroda e aaden on no wi'irɗen ni ko hiɓɓondirɗo woo, a nanay so woli kono a yi'ataa mo. Hakke curki wi tawa ɗum no henji hakkundeeji mooɗon. O wi sabbito. O wi nden ɲalaande aray, nde asama on hakkunde leydi kan fow na curki wi, hara ko curki wi tekkungi, ɓanngungi. Nden ɲande hara gooto kala yi'ay ɗum. O sabaneede ma kamɓe Quraysiiɓe ɓaa ɓe yeddi Nulaaɗo, Nulaaɗo on huɗi ɓe. O wi Alla, tiiɗinan ɓe lette maa ɗen. O wi fawaa ɓe kokke, wano kokke ɗen ko wannoo kon fewndo Annabi Yuusufu sokanoo. Ɗe o firtunoo ɗen firo mun woni sabu yaltineede mo ka kaso. Won tuma non tampere heɓi ɓe, kokke waɗi, ɲaametee alaa, huunde alaa e fuɗude, haa watti hannde kadi ko ɓe yahay ka ladde, ɓe yi'i ton ka kulli maayi, hay kulle ɗen maayi, ka jiibi woo, ɓe yana e muuɗum, tawa ko ɗum jiibe, ɓe ɲaama. Hay si tawii wonii ɓe yi'ii ƴiyal, ko ngal hiɗɗi woo, ɓe henndoo, ɓe warba ngal, ɓe yara ndiyan ɗan, ɓe ƴetta ngal ɗon, ɓe feƴƴinana kadi kawtal ngal, ɓen ɗon kadi warba ngal, yara ɗan ɗon ndiyan, ɓen ɗon kadi nawra non, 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 haa hoɗo ngo fow muuɗum heɓa. Ɗum Allaahu daali. Alla daali, yaghshan naasa. Tawi kin curki no suuddi yimɓe ɓen fop. Alla daali, haza, ɗum ɗon no wonno, azabun alimu, lette muusuɗe. Sabu wonaa curki kin tun tawi ko wirni ɓe kon, curki nawninayki kadi, muusina hoore, yoodina, wullina gite. Hari ɗum fof curki wii ngin hino wondi. Ɓaa ngi curki wi ari huttitiiɓe e kala baŋŋe, kamɓe tigi ɓe wi tigi tigi on, ɓe qirri ɓe wi ɗum ɗoo woni lette muusuɗe. A on tuma ɓe mooɓi ɓe ari ka Nulaaɗo, ɓe wi on tuma, Rabbana, Joomi amen, iksif, ittu, anna, gaa e amen, al azaba, ɗee ɗoo lette, inna, no menen, mu'minuuna, men gomɗini. Ittu, men gomɗini wonde mo Nulaaɗo maa ko goonga, Qur'aana mo adda e makko on ko goonga. Ɓe faabini on tuma e Alla, yo Alla ittan ɓe lette ɗen. Ɓe gomɗini Nulaaɗo, ɓe gomɗini Qur'aana. O wi, kono non, ko si a ittii ɗee ɗoo lette dey e amen. Ɗum ɗoo ko e hoore fodugol gomɗinal. Alla no wi'i, anna lahum, ko honno woodanta ɓe, azzikira, ngol waajitagol ko ko ɓe wowlata ɗoo. Sabu Alla no anndi ka gunndooji, ɓe alaa gomɗinal, yeeso ɗum ɓe gomɗinoyta, hay si tawii ngi curki wi ittaama. Alla wi'i ko honno ɓe heɓirta gomɗinal, hiɓe woɗɗitii liimaanu ngun. Wa qad, goongii, jaa'ahum, arii ɓe, rasuulun, Nulaaɗo, mubiinun, ɓannguɗo. Nulaaɗo on arii ɓe, mo wondi e nulal ɓanngungal, himo wondi e mu'jizaaji fooluɗi. Summa hooti, tawallaw anhu, ɓe salanii Nulaaɗo on, ɓe jaɓanaali mo. Wa qaalu, ɓe wi'i mo, mu'allamun, ko anndinaaɗo nii oo ɗoo Qur'aana, Ko seytaane anndini mo ɗum, majnunun ko jinnaaɗo kadi e hoore ɗum ɗo fof o sella, ko feetuɗo. Ɓe wowli mo ɗii haalaaji fof. Alla daali on tuma, Alla wi'i oke, kañum kadi, si ɓe sikkude ɓe ɗaynay Alla maa Nulaaɗo on, ko Alla mari ɗayne. Alla daali, "Inna no menen kaashiful azaabi qaliilan." Men itti lette ɗen seeɗa. O ɗuyti curkiwel ngin tun, o ittaali ɗum haa laaɓi fof, kono o ɗuyti. Ɓaawo ɗuyti curkin ɓe fu, ɓe ndaari, ɓe tawi fuɗɗike hentaade, jooni ɓe watti yi'indirde, hay so tawi wonii no curkikin no woodi haa hin, kono tekkawa no wonirnoo non e ɗee balɗe feƴƴuɗe. Alla daali, "Innakum," tawi onon, ɓaa curkin ittaama seeɗa, "aa'iduuna," ruttitiɗon kadi e ko wonnoɗon kon. Lette ɗen ittaa seeɗa tun, ɓe yitti e ko ɓe wonnoo kon e sirku on, e yeddugol Nulaaɗo on e fennugol Qur'aana on. Ko non ɓe warnoo, ɗum wanno ka Makka Qur'aana yeeti en. Alla daali, "Yawma," ñande, "nabtisu," ñande men nanngoyta ɓe kadi, "al-batsata," nanngande, "al-kubra," mawnde nden. "Inna no menen muntaqimuuna," Alla daali, "men yottoto e maɓɓe ko ko ɓe yawi Nulaaɗo on e o wahyu mo men jippini e makko, ɗum woni Qur'aana on." Alla daali, ñande men nanngunoo ɓe kuffaaruɓe Quraysi, nanngande mawnde, men yotti e maɓɓe. Ɗum non ko ɓe karamokooɓe wi'i ko nanngal ka nanngunooɓe ɗon ka jihaadi Badiri. Nokku ka ɓe mooɓinoo, ɓe yehi, ɓe yaadi e hooreeɓe maɓɓe fow, ɓe depansi jawle maɓɓe fow e tanƴinaade ɓe foolay, ɓe yahi ton ɗen ɓe foolaa. E tawde kadi yawmal qiyaamati kadi hino sabbii ɓe kadi. Ɓe yaltirno nden ñande aduna on lette, ɓe waraa ton, e ɓe naatiroy kadi aduna lette. E laakara on lette, ko waɗi wonkiiji maɓɓe ɗin fodde yo yaltu ka ɓalli maɓɓe, ko ka yiite kadi ɗi yaarunoo. Allah on daali, Allah on accantaa ɓe, ko Allah woni fooloowo ɓe, kamɓe ɓe foolataa ɓe. Allah on naatino anndintinta kamɓe heeferaaɓe Quraysi ɓen, ko heɓunoo e ɓee yimɓe bewnooɓe ko adii ɓe, wano Fir'awna e yimɓe mun ɓen. Allah daali, "Walaqad, wallaahi, goongii, fattannaa, men fitiniino, men sunjiino, qablahum, ko attii ɓee ɗoo Makkankooɓe, qawma Fir'awna, Fir'awna e yimɓe mun ɓen kadi. Ɓe kadi men sonjuno ɓe fota." Ɗum ko ɓe yimɓe Qibtiiɓe Misra ɓen. Allah daali, "Wa jaa'ahum," arno ɓe, "rasuulun," nulaaɗo, "kariimun," tedduɗo ka Allah. Allah wi'i tedduɗo, ko tedduɗo e dambe, teddi kadi e gorol. Jeyaaɗo kadi e tedduɓe kadi ka Allah subhanahu wa ta'ala mo Allah yewtidi ka hoore leydi ɗoo, ko tata nantinoowo ɗon mbaaki hakkundeeji maɓɓe. An o dari o yeeso Firawna e konu mun, o wi'i, "Addu ilayya, jonnitee lan min Muusa, ibadallahi, jeyaaɓe Allah ɓen." Annabi Muusa wi'i, "Jonnitee lan jeyaaɓe Allah ɓen, accitee ɓe, itton ɓe e ɗee lette." Sabu kala manin pelli e piramiduwi e nandollawi njani ko yiɗaa Misira, ɗin hiɗi darii ton haa hannde fii ko touriste e visita, hiɓe waɗirde ɗum mbuuɗi. Ko kamɓe ɓe Bani Isra'iila en mahinanoo ɗum. Nokku e aaya goo mo inni, "Fa arsil ma'ana bani Isra'iila wa la tu'azzibuhum." Accitu Bani Isra'iila wontida e men, taa lettu ɓe. O wi'i ɓe, "Inni no min, lakum, ko mi wonanɗo on, onon Fir'awna e yimɓe muuɗum, rasuulun, nulaaɗo, aminun, holniiɗo ko mi yeeti on, miɗo hooli, ko mi holniiɗo wonde wahyu arii an. Wonaa mi tuuminiiɗo, sakko wona mi fenay." O wi'i, "Miɗo laaɓani on non reedu e ko mi non yeetaade, miɗo faalaa yo on faamu ɗum, jaɓon laaɓal ngal, laaɓal reedu ko mi laaɓani on kon ɗoo e ɗee lette Alla ɗen yuppaade e mooɗon." Naam, ko ɗon woni senngo ɗerol meɗen ngol, eɗen yillitaade laawol. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu daali, ha mim, Allahu a'lam bi muradihi bi. Allah daali, wal kitabil mubini, o woondiri nde e deftere ɓanginde kala ko humpini. O daali, inna no menen anzalnahu, men cippini nde e Qur'aanaare, fi laylatin, e nder jemma, mubarakatin, hebbinaaɗo barke. Inna no menen kunna, men laatike, munzirina, ko menen woni waajotooɓe tagoore nden. Fiiha, ko e nder on jemma, yufraqu, woni ko senndindirte, kullu amrin, e kala yamiroore, hakimin, ñaawaande. Ila e on ɗon jemma, haa e jemma Laylatul Qadri artoyoowo on e nde hitaande. O daali, amran, ɗum ɗon non ko yamiroore, min indina, immorde ka amen. Inna no menen kunna, men laatike, mursalina, ko menen nuli nulaaɗo amen on. Nelugol mo ngol, o wi'i, rahmatan, ɗum ko yurmeende tagoore nden, min rabbika, immorde ka Joomi maa. Innahu, no kanko Allah, huwa samiu, kanko woni nanoowo ko haala, al alimu, woni annduɗo golle e ko anniya. Rabbi samaawaati, kanko woni Joomiraawo kammuuli ɗin, wal ardi, e leyɗeele ɗen, wa maa, e kala, baynahuma, ko woni hakkunde majji, In kuntum, si on laati, muuqiniina, hiɗon felliti yananaa ɗum. O daali, laa ilaaha illaa huwa, reweteeɗo e goonga alaa si hinaa kanko, yuhyii, himo wurna, wa yumiitu, himo wara kadi. Rabbukum, ko kanko woni Joomi mooɗon, wa rabbu aabaa'ikumul awwaliina, ko kanko woni Joomiraawo baabiraaɓe mon attinooɓe ɓen kadi. Taali bal ko woni goonga, hum no ɓee Makkankooɓe fii sakki mbi woni nder sikkitaare, yal'abuuna hiɓe fija. Alla daala Nulaaɗo on fartaqibu sabbito ko heɓata ɓe kon, yawma ta'ti samaa'u ɲande asamaan on aroyta, bi dukhaanin tawi mo wondi e curkiwi, mubiinin tawa ko ɓanngungi. Yaghsha nnaasa tawa ngin curkiwi no sudda yimɓe ɓen fow. Alla daali, haza ɗum, azabun ko lette alimun muusunooɗe. Ɓe wi'i, Rabbana Joomi men, aksifu ittu, anna gaa e amen, al azaba lette ɗen, inna no menen mu'minuuna men gomɗini. Alla daali, anna lahum, ko honno no woodiranta ɓe azzikra waajitagol, wa qad goongi jaa'ahum arii ɓe rasulun o Nulaaɗo mubiinun ɓannguɗo. Summa hooti tawallaw anhu ɓe salanii Nulaaɗo ɓe jaɓanaali mo. Wa qaalu ɓe wi'i mo Alla mun ko anndinaaɗo oo ɗoo Qur'aana majnuunun jinnaaɗo feetuɗo. Alla daali, inna no menen kaasiful azaabi qaliilan, men itti lette ɗen seeɗa. O daali, innakum, on tuma kadi onon, aa'iduuna, ruttitiɗon e ko wonnoɗon kon e yeddugol sirka ngol. Alla daali, yawma nabtisu, ɲande men nanngunoo on, nanngoyta on, albatsata, nanngande alkubra mawnde nden. Alla daali, inna no menen muntaqimuuna, men yottoto on ko ko wonɗon e yeddude sirka. Alla daali, walaqad, wallaahi goongi, fattannaa men jarribinoke, fattannaa men sunjiino, qablahum ko attii ɓe, qawma Fir'awna, Fir'awna e yimɓe mun ɓen. Wa jaa'ahum, arno ɓe rasuulun, Nulaaɗo, kariimun, tedduɗo ka Allaahu, ɗun ko Annabi Muusaa. An o wi'i ɓe, addu ilayya, jonnitee lan min Muusaa, ibaadallaahi, jeyaaɓe Alla ɓen, wota on kurku ɓe. Inni no min lakum, ko mi wonanɗo on, rasuulun, Nulaaɗo, amiinun, holniiɗo, e ko mi yeetii on kon wondema mi nelaama. أقول ما تسمعون، أستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Haray haa hee, miɗo wi'a, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray hiɗen arde e darsu meɗen hikkooɗo on, ko wonata Suuratul Abasa. Inchallah, ko kanko nen e arde jooni, kadi ɓeyden ɗoo ɗen. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Abasa ko suuratu 80, timmuɗo tis, mo ɓeydaaki, ɓeydaaki e nder Qur'aana on. Suuratu on ko makkayankoojo. Aayeeje makko on ko aayeeje 42, inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah okku en ko woni e moƴƴere e suuratu Abasa, e on e faamugol ngol, ya rabbal alamin. Mo non ko woni sabaneede ma cippagol oo ɗoo suuratu Abasa? Wi'aama Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, wonno ɲande goo tawi himo hilnii, himo maapii e yewtidugol e hooreeɓe Quraysi ɓen, himo noddude ɓe ka diina Lislaamu yo ɓe ar. Tawi kanko Nulaaɗo himo tanƴinii e nder ngal tummbondiral maɓɓe ɗon ɗen, ɓe silmay. Tanƴinagol kadi, si ɓe silmii, ko kala wontirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen kadi jokkitay ɓe, ɓe fow ɓe naata e kaa ɗoo diina. E nder ɗun ko Nulaaɗo weddude e maɓɓe himo yewta, ɗun ɗon no maapini mo faalaa ɓe silmu fii hettugol yimɓe maɓɓe ɓen. Awa, o fewndo ɗon ari e makko, oo gorko wi'eteeɗo Abdullaahi bun Ummi Maktuum. Wa tawi on gorko a'ama ko bunɗo. O ari tawi ko e nder ndee yewtere nde Nulaaɗo jooɗodi e ɓee mokobaaɓe Makka. Bunɗo yi'ataa, nanay. Ɓaa o hewtii, o anndaa Nulaaɗo on ko homɓe jooɗodi, ko honɗun Nulaaɗo on jokki. O wi'i tun sabu no maapini mo ɓaa o nanii fii o wahayu, e ngal nelal, e ka diina ka Nulaaɗo on ardi, o ndaari o tawi ɗun ɗoo ko goonga, mo faalaa heɓude ɗun ɗoo. O wi'i ko, "Yo Nulaaɗo Alla, miɗo faalaa yaa anndinam ko Alla anndin maa kon." O wowli, o filli fillinnii ngol konngol, "Anndinam yo Nulaaɗo Alla ko Alla anndin maa kon." Kono kanko o anndaa ɓaa o yi'ataa wonndema Nulaaɗo Alla on no maapodi e ɓe'e mawɓe sirkuɓe keeferaaɓe ɗoo, mo faalaa e ɓe gonɗi. Awa on tuma tawi Nulaaɗo on weltoraali ko ko ari, himo ukkita haala makko e nder ko Nulaaɗo on woni e yewtude kon e ɓee mawɓe Makka. Awa on tuma Nulaaɗo on taƴi yewtere muuɗum nden hakkunde muuɗum e ɓeya, o ñirɓini yeeso makko ngon, o ɗurnii oya. O wi'i ka nder wonkii makko, ka miijo makko kanko Nulaaɗo on, o inni ɓee ɗoo, ɓe mi woni e etaade konwenka ɗoo, ndaara si mi foolay ɓe, ɓe naatay ka diina fii yo jokkuɓe ɓe ɓen kadi silmu. O wi'i ɓe innay jooni wonndema Alla ko jokki oo ɗoo, ko bumɓe ɓen, e joltuɓe ɓen martaba, e maccuɓe ɓen. Menen mi waawataa kafidude e ɓee ɗoo Nulaaɗo, e Alla, e diina. Awa ko ɗun wonno sabu si Nulaaɗo on ñirɓini yeeso makko ngon, on tuma o yeƴƴitaaki hannde kadi kanko Abdullaahi bun Ummu Maktuumi o, o fewtiti e yimɓe ɓen, o kontini yewtidugol e maɓɓe. O jaabaaki oya, o sansi yeeso makko ngon, o yiltiti e yewtugol ɓe, o faami na kanko wonaa yewteede. Maa oya, na kanko ari ɗaɓɓirgol haaju muuɗum. Alla non ko mo aamataa hay e huunde, o accataa kadi hay e gooto. O addi aaya on e ɲaa felugol Nulaaɗo. Nulaaɗo on kadi e nunɗal mun, si ko janfotonooɗo maa suuɗa, ɓaa kanko o winndaali, o janngaali, ko nabiyyil ummi wi'a, awa o yamirayno winndooɓe makko ɓen wota ɓe winndu ɗun ɗoo. Ɓaa ko waɗi ko kanko woni ɓe fitude, ɓe winnda. Ɓaa ko kanko felaa ɗun ɗoo, ko kanko tagon nden Alla yamiri yo ɲenti. Nokku ka o aybinaa ɗon, o yettanoo ko ɗun ɗoo yimɓe mo sifoto no moƴƴi makko ɗin tun. Kono o suuɗaali hay e huunde, o accaali hay e huunde. Ko ɗon Alla daali, abasa, Nulaaɗo on ɲirɓini yeeso mun ngon, wa tawalla, o hucciti e oo ɗoo bunɗo, o ɗurnii mo. An jaa'ahu, fii tun hino ari mo, al a'ma, oo ɗoo bunɗo. Fii on no ari mo no lanndaade mo, fii alhaali diina kan. Ko ɗun woo innde oo bunɗo no wi'irɗen ni ko Abdullaahi bun Umm Maktum. Ɓaa wonii non tawi ɗe ɓaawo si ɗee ɗoo aayeeje feloore cippike e Nulaaɗo on, watti kala ka oo Abdullaahi bun Umm Maktumi oo hawri e Nulaaɗo, maa o ari o tawi Nulaaɗo on, Nulaaɗo on ɓantay, ƴettay kisan kaalaare muuɗum nden, weƴƴitana mo ka leydi, inna mo ko saɗi maa, ko toolii maaɗa, ko sabu ma'a Joomi an felirimmi, aybinimmi. O inna toolo ka waanaare an ɗoo ɗen. Ko ɗon Alla daali, wa maa yudriika, ko anndi maa taw an o Nulaaɗo, la'allahu, bela joo o bunɗo, mo ɲirɓilɗaa yeeso muuɗum ɗoo e muuɗum, yazakkaa, oo ɗoo ɗe laɓɓintinto e bakkaatuuji, sabaneede ma ko woni kon e heɓude e juuɗe maa e ganndal e faamu. O laɓɓintintooɗo e zunubaaji, ko ɗun addi mo himo ɗaɓɓite ma. Aw yazakkaru, maa o waajitoo e ko wonata himo nan, e ko nanata kon, hiɗa waajoo, o heɓa hen ko nafata mo, o waajitora ɗun, o gollitira. Fa tanfa'ahu, haa nafa mo, azzikiraa, mbaaju ngu o heɓi ngun e juuɗe ma'a. Alla addi ɗee aayeeje feli Nulaaɗo. Alla daali, ammaa man istaghnaa, ammaa oo yondiniiɗo e ma'a, yondinii e Alla, yondinii e kala ko adduɗaa kon fow, o alaa ka gomɗinal, haaju makko alaa e ma'a. Ɓaa kanko himo mari jawdi. Alla daali, fa anta, no an, lahu, e on ɗon, tasaddaa, hiɗa jaɓɓoo mo, jentoo ko o yewtata kon. Hiɗa jaɓɓoo on ɗon, hiɗa jentoo on ɗon ko yewtata kon. Alla daali, wa maa alayka, fawaaki ma hay e huunde an o Nulaaɗo, allaa yazakkaa, si on o laɓɓinaaki e zunuubu. A maraa a nanngitiroytaake, an ko faaɗaa ko yottingol tun. Si on o laaɓaali e zunuubu fuu, si an a alaa hen, haray ko lannditoyɗaa. Wonaa an jokkiroytee ɗun, an ko fayma ko yottingol. On tuma oo ɗoo aaya ɓaa ari, ɓeydani Nulaaɗo on, hollugol Nulaaɗo yo woɗɗito e ɓee. Alla annduɗo gunndoo tagaaɗo on e kene makko, holli mo ɓee ɗoo, gomɗinal heɓotaako e juuɗe maɓɓe, gomɗintaa. Ko sabu non jokkugol fewta neɗɗo huccituɗo ma wonɗo ma e dogude, wo ɗun ko bonnugol ndimankaaku neɗɗo on. Neɗɗo so tawi o haajaaka e ma, o haajaaka e ko jogiɗaa kon, hey, terto mo. Ɗun haray a bonnay ndimu maa e jurol makko. Alla daali, "Wa amma man jaa'aka," amma o arɗo ma, yas'a, mo yaha gunda fii ɗaɓɓugol ko honno Alla anndirtee. Himo rerɗi kadi e heɓugol juuɗe maaɗa kadi ndee ɗoo moƴƴere. "Wa huwa," o, "yakhsha," himo huli, "Allaahu," e defte muuɗun ɗen, mo faalaande ko dagii e ko harmi. "Fa anta," an, "anhu," e on ɗon, "talahha," on ɗon hiɗa ɗurnoo mo, hiɗa ɗaɓɓa ko hilnoɗaa, tertoɗaa on ɗon fewtaa e keeferaaɓe Quraysi ɓe feewataa. Naam, Alla daali, "Kallaa, ko goonga. Innahaa," no ɗee aayeeje ɗoo, cippire ɗoo feli Nulaaɗo on, "tazkiratun," Alla daali, ɗee ɗoo ko ɗe waaju. Ɗee ɗoo ko ɗe waaju. Si Alla accaali hay gooto taw felaa, runkaali felde Nulaaɗo mun on, wonaa goɗɗo goo accatay. Lawi ɗee ɗoo aayeeje, tazkiratun, ɗee ɗoo ko ɗe waaju. Alla wi'i Nulaaɗo on ɓaawti hannde, tawɗo sugo ɗun hannde kadi. Ɗee ɗoo aayeeje ko ɗe mbaaju yi'inayɗe goonga e tagoore nden. No haani wo gooto kala gooto nde waajitorta ɗe, o gollitira kadi ko ɗee aayeeje yamiri kon. Alla daali, "Faman shaa'a," kala no yiɗɗo, "zakarahu," yo o waajitor ɗe. Yo waajitor Qur'aana on. Ɗee ɗaa aayeeje ka o wi'i, "Innahaa," ɗon ari e aayeeje ɗen. Ka o wi'i, "Faman shaa'a zakarahu," mo no faalaa yo waajitor Qur'aana on. Ɗoo addi Qur'aana on, kono ɗaa e ko aayeeje ɗe, ɗe jannguɗen aayeeje ɗen, ɗoo woni ko yewti, ɗoo ko fii Qur'aana on. "Faman shaa'a," mo no yiɗi, "zakarahu," yo waajitor Qur'aana on. Naam. Wo ɓaawo ɗee aayeeje feloore ɗoo non ari, watti non ɓaawo nden ɲande, Nulaaɗo on hay e nde wootere o ɲirɓiltaa yeeso makko sakko o ɲuttila e baaso, wonaa e bunɗo, wonaa e mo sellaa. Tawi o jaɓɓataako kadi galo kadi hay nde wootere o acciri ni. Tawi on tuma, ila nden ɲande nawri yeeso, tawi waasuɓe ɓen e bunɓe ɓen, sifa ɓen yimɓe ɓe sellaa, ka mbatu makko ko kamɓe woni hooreeɓe, ko kamɓe woni lamɓe ɓen. Kamɓe fewjata miskinaaɓe ɓen. Watti si oo ɗoo ɗen gorko Ibnu Umm Maktuumi si naati ka makko, o fontana mo waanaare makko nden, o sanna mo, o tolna. O non ɓaa Alla yewti en fii ɗun ɗoo ko feƴƴunoo, mo yewta en jooni fii honɗun, fii manngural e teddungal martaba oo ɗoo Qur'aana. O wi'i, haa o wi'i wondema Alla, "Fii suhufin," oo Qur'aana ɗoo hino e nder ɗeri deftere, "mukarramatin," teddinaaɗi fii muuɗun ka Allaahu subhaanahu wa ta'aala. Teddinaaɗi, ko ɗun waɗi Qur'aana on, si hiɗa janngude mo, hiɗa haani wondude e laaɓal, haa hiɗa haani ɓornaade conci laaɓuɗi, hiɗa haani fewtude qibula, si tawii ka wonɗaa ɗon hino waaw maa fewtanaade. Sabu annditaa ko an e Alla woni e yewtude, hara ko direct. No yewtirten ka telefon ni, no nanirten ni. Marfu'atin, ko ɓantaaɗi non fii muuɗun ka Allaahu subhaanahu wa ta'aala, wonaa ɗi fii mun jolti few cakku cippi. Mutahharatin, ko laaɓuɗi kadi. Laaɓɓinaaɗi e juuɗe seytaane, seytaane memaali ɗi. E kala tuundi kadi, tuunuɓe memaali nde. Ko ɗun waɗi si an tuunuɗo kadi, tanaa yo memir nde ka leydi ka kadi. Wonaa ɗuytiinde. Bi aydin, e juuɗe, safaratin, malaa'ikankeeɓe wayaasooɓe jinnduɓe hakkunde Alla e Nulaaɓe ɓen, ko kamɓe addi oo ɗoo Qur'aana. Safaratin ko setotooɓe, malaa'ikaaɓe jinndooɓe, iwooɓe ka iwi ton, adda wahayu on e nokku ka addi ɗon. Ko on jinndoowo. Alla daali ɓen malaa'ikaaɓe kiraamin ko tedduɓe non kadi ka Alla, bararatin, ɗigganɓe Allaahu kadi. Ko mawnuɓe fii mun ka Alla, hulooɓe Alla laawuɓe, ɓe yeddataa Allaahu on e kala ko Alla yamiri ɓe kon, ko ɗun ɓe waɗa e kala ko ɓe yamira. Alla naati non no yewta fii piiji kaanari ɓee ɗoo heeferaaɓe, e fii welsindaare e wedditaare ɓee heeferaaɓe e yeddugol, wondude non e ɗuuɗude Moƴƴere Alla ko Alla yuppi e hoore maɓɓe. Alla daali, qutila, huɗaama, al insaanu, o neɗɗo, ma akfarahu, ko yeddini mo Qur'aana. O keefero, o huɗaama, o raɗaama e yurmeende Alla, o wi'i ko yeddini mo Qur'aana e tawde Allaahu on no ɗuɗɗini moƴƴere makko nde waawataa lintaade, yo waawataa lintude, Allaahu newini mo kon ɗum. On tigi tagaaɗo on tata waawataa ni, waawataa lintude. Alla lanndii aaden on, min ayyi shay'in, ko honɗun e huunde tawo, khalaqahu, woni ko Alla tagi mo. Haa tawa hino haani ka o mawnitinanoo e Joomi makko jaɓugol gomɗinal ngal gomɗina oo ɗoo Alla. Annde Alla anndintini mo no joɗɗintinde mo tawo, o e honɗun tawo o tagaa. Alla daali, sey o jaabaaki, maa o e anndaa, maa o e ƴitti, maa e mo anndi o sali wowlude. Alla wi'i, min nutfatin, ko immorde toɓɓere maniyyu, khalaqahu, o tagi mo. Tawi o wowlaali, maa o yejjiti, maa o sali wowlude, awa ko e toɓɓere maniyyu tawo o tagaa. So tagaama ɗon non, o annda haa honto nden jogii martaba, maa si goɗɗo no waawi fijirde ɗun. Ka o iwi ɗon lasili makko on, o wi'i, fa qaddarahu, ko ɗon Alla on eɓɓi tagu makko ngun fow ka nder reedu yumma makko. Ko ɗon tagu makko ngun fuɗɗi e nde toɓɓere maniyyu hoynde jaasunde ka lasili. Alla ko ɗon eɓɓi mo ka nder reedu neene makko, o iwi e noone, o yahi e noone, toɓɓere maniyyu, o ari e heɗɗere ƴiiƴam, o ari e heɗɗere ƴiiƴam, o ari e huunde teewu, non, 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 haa tagu makko ngun timmi. Ko ɗon Alla on eɓɓi arsike makko on, eɓɓi lajal makko ngal, eɓɓi golle makko ɗen, waɗi si tawi wonii ko malkisaaɗo, waɗi si tawi ko malaaɗo. Ko ɗon, ɗun ɗoo fow naati ka qaddarahu. Ɗon Alla hoddirani mo piiji no waata wonirde non fow. Haa ko e ɗun ɗoo tagaaɗo on ngurndan mun ɗayyirtondirta. Ɓaa ɗun ɗon lannaama eɓɓeede timmi, Alla daali, summa, on tuma non, as-sabiila, e laawol makko argol aduna ngol, yassarahu, Allaahu newinani mo ɗun ɗoo kadi. Alla newi mo laawol no o yaltira ka reedu yumma makko. Karamokoojo no wi'ee Hasan al-Basri on inni, ko honno non mawnintinorta on neɗɗo yaltuɗo e laawol bawle laabiiji ɗiɗi, immorde e gorko on heɓi e debbo on? Ko honno on neɗɗo mawnintinorta? Alla tigi hollii mo yaatere makko nden. O wi'i, summa, on tuma non, amaatahu, Alla wara mo nde balɗal makko ngal lanni, fa aqbarahu, o surra mo kadi. Ko teddi woo o maayataa, inne accee mo ɗoo ko tedduɗo amen. Ɓurɗo mo yiɗde, ɓurɗo tinnaade woo, ko no surriree, e jamaa on hettoo nannga haajuuji muuɗum adunayankooji kadi, haray ko ɗun ɗon maasini. Alla wara mo, o surra mo kadi. Ko ɗun ɗoo fow, wargol mo ngol yamira kadi yo surre woo ko teddungal wonani oo aaden. Allaahu waɗaali aaden on kanko, si o maayi, ko buganteeɗo kulle buruure ɗen, ko jiga dampa, maa ɗun ko bono, maa buuto, maa ngayu ɲaama ka ladde to, maa colli. Ko ɗun ɗoo fow ko teddingol oo ɗoo banu Aadama e hoore denndaangal tagoore nden. En yi'aali hay e huunde, ko hay jiibe on si maayi, taasete hawkoyee ka pitaaji, maa ka pammeeji, maa ka jiibe on hawketee ton, ko no yi'ataa qaburu no jasee ɗun surre. Ɗiɗi no ara nagge ngen no rimi e dingira tew acci. Ko nge si maayi harmi tun hawkete. Surrataake. Alla daali, summa, on tuma, iza sa'a, si Alla non no yiɗi, si o warii mo, ansarahu, o immintinoya mo kadi. Si himo yiɗi mo immintinoyde, wurnita mo, immina o waɗa. Ɓaawo o aaden on, o maayi. Hono non o wurntinta mo, o imminta mo, ko fii yo ɲaawo mo, o yoɓita mo njoddi golle makko ɗen. Wo ko fii on waɗi so wi'i iza sa'a, si mo yiɗi. Ɓaawo holli e wonde ma Alla ɲande immutal gootol luttataake, mo hewtaali ka darngal. Wo ko waɗi immutal ngal wonaa anndaangal, gooto anndaa ko honii tuma ɗun waɗata. Ngal ganndal anndugol fii maggal ko e nder muyɗe Alla woni. Honii tuma ngal waɗata, o ko tuma non Alla o yiɗi wo waɗde darngal ngal, ko tuma ɗun wuurnita tagoore nden fow muuɗum, fii yo ɓe ar ka darngal ɓe tawee ɲaawoore maɓɓe nden. Alla ɓaa daali ngal immutal, o wi'i, kalla, yo tagaaɗo on rentudi, lammaa yaqdi, o maayi, o gaynaali gollude. Kalla, yo aaden on rento, o maayi, lammaa yaqdi, tuma nde wonnoo o gaynaali gollude, maa amarahu, ko Alla yamiri mo kon, yo gollu ko tagiraa kon. O maayi, o gaynaali gollude ko Alla yamiri mo kon, ko Alla addiri mo ko aduna. Ɓaa o addiraaka aduna o nii nalama nii. Gooto kala no jogii mission mo addiraa ɗoo. Addaaka tun fii yo ɲaamu yara. Kono mo wedditii ɗoo e mo jokki aduna, e mo yaltata e muɗum, acca no tawri, hilno ɗum ɗo, yangano ɗum kurkano, acca waɗugol ko o addiraa kon aduna haa timma. Ɗum Alla addi yaade ɓen ko e mawnitiraare makko nden e dundaranke o maayi, o gaynaali waɗde ko Alla farli e makko yo waɗu kon. O waɗaali ko Alla defi mo kon. Ɗum ko gomɗinal sellungal e ɗoftaare timmunde. Haa Allaahu on non sifike fii tagu oo ɗoo neɗɗo, o sifike ɓaawo ɗum kadi arsike makko on fii yo aaden on waajitoro e ɗii neemaaji, nooneeji neemaaji ɗi Alla neemini o aaden, fii yo Allaahu on jarnu joomi muuɗum, yetta mo, fii yo ɗofto mo. Alla daali non, "Falyanzuril insaanu", yo neɗɗo on ndaari tawo, "ilaa ta'aamihi", faade e ɗii ñaameteeji makko ɗi o ñaamata. Yaade ndaaru o yedduɗo Alla, ndarɗe miijitagol e waajitagol, e o ndaara alhaali no wuuriri non. Ko no Alla tagiri mo e bawgal muuɗum. Alla newinani mo piiji ɗin fow sabu yurmeende muuɗum. Alla on hebilani oo ɗoo aaden sabuuji ngurndan no wuurirta non fow. O tagani mo ñaametee, mo tawata ko oo ɗoo ñaametee woni tugalal ngurndan makko ɗan. O ñaamaali, o waawataa daraade. Alla naati non no yewta, fensita fii ɗun. O wi'i, "Annaa no menen, sababnal maa'a sabba, men yuppii ɗan ndiyan hattirde yuppugol." Sabaneede ma ngurndan tagaaɗo fow e leydi ndin, e kala ko woni e hoore leydi ndin, ko e ɗan ɗoo ndiyan ngurndan mun ɗan yowitii. Ko ɗoo woni daƴƴere nden, ko ɗoo woni lasili on. Kanko e bawgal makko o cippinii ɗan ndiyan immorde ka dowle e hoore ndii leydi, cippingol ɗan no hawnori. O waɗaali ɗun, ɗun no wancinoo tun wa jurnde, hara ka yani woo ɗon lancoto ɗon bona. Kono o waɗi ɗan waabiliri nden ko nde tiiɗi o, ko nde tiiɗi, a taway ko sintere sintere woni e ardude. Hay si non ɗan ardu e henndu, ko henndu ndun dolni o hawtindirtaa ɗan yuppa nde wootere. Ittataa ko woni cinte cinte ko ndaaree hikma moolanaaɗo fii wota ɗan bonnu goɗɗun. O daali, summa on tuma si ndiyan ɗan yuppike, saqaqnal arda, men seeka non leydi ndin fii puɗi ɗin yo fuɗu yalta, saqqan hattirde e seekugol. Si naa kanko woni e seekude leydi ndin, puɗi ɗin yaltatano, ɓaare no leydi no fermi, o ko fuɗata ka nder leydi woni naa hoore ɗon waali. Kono o yamira leydi yo ndi fecco, ko ndi funnata kon kadi yalta. Yo puɗi ɗin yaltu. O daali wa fa anbatnaa, meɗen fuɗina, fiihaa, ka ley ton, habban, kala ko wiyetee kon gabbe. Wa inaban, e inabu, ko ɗun wiyetee raisin ka haala tuubaakoore. Ko waɗi ɗun ɗoo ɓe ɗaɓɓanen ɗun innde, waɗi alaa ka men Fuuta na ñaametee men ni. Fii wiyetee e ñaamude ɗun gaa. Wa qadban, e piiji kecci. E piiji kecci. Ko tawata, no tawaa hen jaabere, no tawaa hen pute, no tawaa hen bantara, no tawaa hen pompiteere, kala, no tawaa hen kala ko tawata ko piiji wontirɗi ka nder leydi, ko ɓoretee keccum. A goɗɗum yoorataa ka nder leydi. Ko ɗun woni piiji kecci. O waawataa lintude, si en naatii lintugol, e waala ɗo en gaynataa. O wi'i wa zaytunan, e zaytun, ɗun ɗoo ko ɗun wiyetee olive. Wa nakhlan, e tamar. Ɗun ɗoo fow no fuɗa sabu argol ɗan ndiyan. Wa hadaa'iqa, waɗi kadi geseeji, no tawaa hen fooreeji ɗin, no tawaa hen jardinji waɗooɓe ɓen naakooji ɗin, ta naati naakooji mun ɗin no sukki, ko ɗun qudban sukkuɗi. E woɓɓe ta naati e naakooji mun, ta ɗun no fotti dow ley on fow ko ɗowdi a yi'ataa hay huunde. Si ko banaana, si ko piya, si ko goyaabe, si ko woy ko waawi wonde, alaa kulli haalin ko moƴƴata ka naakooji maɓɓe. Ɗun fow hara no ton, hara no saddondiri dow, hara no moƴƴi, haa no ronki, hino labaa. O daali wa faakihatan, e dimɗe leɗɗe, kala ko leɗɗe ɗe rimata kon kadi, ka haala Arabu wi'i ɗun fawaakih. Enen non ko bee wi'en manngoore nden, leemuneere nden, banaaneere nden, en alaa ka haala ɗoo no hawtindirten taasi e wowli, kala dimɗe leggal naatorii ɗon faamike. Ko bee inniten innde nden, ko waɗi Pular men ngal lugga, Arabu on no ɓuri en luggude huruful hijaiya, harfe abajada. Naam. O daali wa abban, e faggirɗun kadi, wa abban, e faggirɗun jawle ɗen. Kala ko tawata hiɗa waawa jonnude mbeewa maa mban, maa baali ngin, maa nagge ngen, nge ñaama. Foti a unay, foti a soppay haako kon jonnanaa ɗi, ɗi ñaamira nii, ko waata faggirde jawle maa ɗe wo, sabu jawle jeyaaɗe ɗen ko faggeteeɗe. Wa habban, ko ɗum woni faggirɗum. Ko waawi no wonde wo, hay si ko foronji jaabere ko lesataa kon, maa gooba on, maa kala ko tawata hiɗa faggira jawle maa ɗin, ɗum naati ka habban ɗoo, ɗum ɗoo ko faggirɗum jawle ɗen, be'i ɗin, baali ɗin, na'i ɗin. Alla daali, "Mataa'an lakum", ɗum ɗoo fof ko dakammi fii mooɗon onon ndee ɗoo tagoore, "wa li an'aamikum", e mummunteeji mooɗon ɗin kadi. Ɗum ɗoo fof meɗen yaltina, meɗen funna fii nafaaji mon e nafaaji jawle mon onon yimɓe. Alla daali ɗee ɗoo aayeeje, ko ɗum ɗoo fof ko anndintingol oo ɗoo tagoore, fii tinndingol bawgal Alla ngal, o holla ko honno wurnirde ɗii ɗoo puɗi, immorde e ndii ɗoo ɗe leydi ndi tawata ndi yoori. O wi'i ko nii kadi o wurnitiroyta kadi ɓalli ɗin, ɓaawo ɗi wuɗii, ɗi ñolii, ɗi wontii ƴi'e, jokke fof taƴii ka nder leydi. Alla yewti en fii ɗum ɗoo fof, o naati mo yewta kadi honɗum fii kulaleeji waɗayɗi ɗin yawmal qiyaamati, ñande daragol ngol, e ñalaande kan jullere alaa, ɗuuɗi alaa kadi. Yawmal qiyaama, innde won on no nde noddiraa ko ɗoo nde arti. O daali, "Fa iza jaa'at", si aroyi, "assaakhatu", haacaandu ndun. Haacaandu ndu tawata si ndu wuttaama woo, ndu udday noppi, haa ndu do'a pahinɗinde jom muuɗum, tawa o nanata hakke ko tawata ndu wuttaandu no dolni. Ɗum non alaa wiide si hiɗa Amerik ɗoo, maa hiɗa Gine, maa hiɗa Faransi, maa hiɗa Siini, maa hiɗa Japon. Ka wooɗaa wonde o, si a nanii ɗum, a sikkay ko ka ley koyɗe maa ndu wutta. Udday noppi ɗin haa jom muuɗum wa'a wa paho. O daali, "Yawma", ko nden ñalaande, "yafirrul mar'u", neɗɗo on dogata, "min akhihi", e siɗɗo makko on, neene gooto makko mo ɓuri, o jibinina, o jaɗi ɗon, e ñande o dogan mo. Woyi non si goɗɗum heɓii mo, ko yo mo dogata o sora, o ara o ɗaɓɓa faabo. Kono nden ñande ko yo dogu o pottitoo mo. "Wa ummihi", o doga neene makko kadi o pottitoo ɓe fes. "Wa abihi", o doga baaba en makko kadi o woɗɗitoo ɓe. "Wa sahibatihi", e ɓeyngu makko kadi, mo tawata ko mo ɓuri welde on, nden ñande o faalaa ko mo yiide, o doga o pottitoo mo. "Wa banihi", e ɓiɓɓe makko ɓen kadi, o doga o pottitoo ɓee ɗoo fof. E ɗum ɗoo no feƴƴiti, taƴu reedu e kulol haa ka tawata hino sifanoo tagaaɗo nga tawata ɓee ɓe ɗaɓɓayta faabo e ballal e muuɗum fof, taade ñande ko ɓe ɓuri dogeteeɓe maa ɓen woɗɗiteeɓe, a faalaaka yiide ɓen takko an. E ñande neɗɗo on doga ɓee ɓe ɓuraa ɓe yiɗeede makko fof, ka siɓɓe, ka neene, ka baaba, ka sonnaajo, ka ɓiɓɓe makko. Fii honɗum? Sabu haray nden ñande mo hilnii hoore makko. Mo hilnii hoore makko. Ko ɗum waɗi si Alla yewti wo dogugol oo ɗoo neɗɗo nden ñande, ɓuraaɓe yiɗeede makko ɓen, o jokkindiri ɓe no ɓe haani jokkondirde non ka giggol. O fuɗɗori e ɓurɓe fanɗude ɓen, o sakkitori mawnuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si o fuɗɗori e honno wiyetee ɓiɓɓe ɓen, o yahoyi non haa ka o sakkitoyi ton. Alla daali, "Li kulli mri'in", haray no woodani gooto kala, "minhum", e yimɓe ɓen, "yawma idin", ñande darngal, "sa'anun", fiyaake, "yughnihi", yonayɗo mo. Mo bee nden ñande no mari fiyaake yonayɗo ɗum. Hara naa nden ñande yaa maabo ko ɗum heɓi neene maa, maa ɗum baaba en maa, maa ɓiɗɗo maa, maa ɓeyngu maa, maa moodibbo maa on. Nden ñande a maafanaaki ɓe. Ko hoore ma'a nden ñande maafaniɗaa, ko Alla daali. E ka aduna ɗoo non, annde ko haa honto ɓee ɓe Alla linti ɗoo jogani ɗen ɓe giggol e yurmeende. Tuma goo ko fii jannganagol ɓee ɗoo kurkanooɓe e weltina ɓe, ko ɗum hilnotoɗen tuma goo haa yejjiten fii ko Alla ko. Taa non ɓee ɗoo ko dogoyteeɓe, ɓee ɗoo ɗum janoytaama hay e fus nden ñande. Allahu akbar. Alla daali gooto kala e nder ɗoo ñalaande sattunde, haray no hilni hoore muuɗum. O miijitotaako fii hay e gooto, si wonaa fii hoore makko. Ɗum non wo ko hay e annabaaɓe ɓee ɓe tawata yurmeende Alla no woni e hoore muuɗum. Gooto kala e ɓen annabaaɓe haray no darii kadi e serahun muuɗum nden ñande ka weddii, no wi'a, "Nafsii, nafsii, hoore an, hoore an." Ɓee ɗoo e hoore mum ɓe annabaaɓe, wo haray ɓe alaa nde ñande lanndanaade fii ɓiɓɓe mum ɓen, alaa e lanndanaade fii ɓeynguuli mum ɗin, maa neene mum, maa baaba e muuɗum. Ko ɗum ɗoo wonta nden ñande woyaandu maɓɓe, ko ɗum ɗoo ɓe wullirta kamɓe annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, ko wi'ugol nafsi wonkiyanki. Kaa ko ɗum ɗoo maatini ɓe. Ko ɗum ɗoo maatini ɓe. E jooni non tawata non an e min, tawata oo aduna, mo tawruɗen ni, mo accirɗen ni, tawa ko oo ɗoo ɗen laawi en, haɗi en tottude sunnaaji ɗi Alla fawi en e farillaaji ɗi Alla fawi en, yen gollu. Maa fii haɓɓitee weltinay goɗɗo, en tefaa si Alla no welti maa no seltini. En haɓɓitee en timminanay goɗɗo, en tefaa anndude si en timminii ko Alla fawi en kon. Sarlaaji men ko kaliifu meɗen. Allaahu on ɓaawo lannii ɓanginde ɗoo kadi alhaaliiji darngal ngal e kulaleeje ko woni kon nden ɲande ɓaale ko pellet. Alla no tagani mawngol, mawnani tagol tagone haa gayna, o ɗayna ɓe, o yeeto ɓe kona goonga kadi. O naati mo ɓangina non ɓawti ɗum, alhaaliiji yimɓe ɓen ɲande darngal, ko honno non yimɓe ɓen senndondiroyta nden ɲande, ɓe waɗa pecce ɗiɗi. Ɗen pecce ɗiɗi ko homɓe? Ko malaaɓe, ɗum ko enen e fedde meɗen nden, ya Rabbal Alamin, e malkisaaɓe ɓen. Ta Alla waɗu en e ɓee ɗoo, ta Alla waɗu kadi ko iwata e men kon tawee ka malkisaaɓe. O daali wujuuhun geece goo yawma idin nden ɲande musfiratun, tawa nden ɲande hino huɓɓi, hino jalbi, hino labaa. Daahikatun, tawa ɓen no jala honkita, mustabsiratun, sabu hiɓe welti. Geece maɓɓe ɗen no jalbi, hiɓe jala, hiɓe welti. Yo Alla waɗu en e ɓen ɗon. Sabaneede ma non ko honɗun jalbinta ɓe geece ɗen jalna weltina? Ko sabaneede ma ko ɓe yi'i kon immorde e teddungal ko Allah subhanahu wa ta'ala sabbori ɓe kon. Hay ɓe weltori ɗii ɗoo neemaaji. Hay ka aduna ga, hay si neema on timmaali, a weltoto. Goɗɗo ari jooni johiri ma ɗoo miran ñiiri, maa ɗun hay si ko tendala, maa ɗun hay si ko dolokke gooto, maa ko waawi wonde woo e dokkal maa e juwal, a weltoto. O daali wa wujuuhun, geece goo non, yawma idin nden ɲande, alayhaa no e dow majje, ghabaratun, ko ɗun o wi'i woo mbullaari, maa ɗun nduggu, maa ɗun curkiwi, no wani woo alaa kulli haali, ko huunde nde jalbinta, ko huunde nde fotinta, huunde nde goɗɗo, si ɗun o yi'i ɗun e yeeso makko tun, ko yo fitto itta. Kono kamɓe ko nguu ɗoo nduggu maa ndi, maa kii curki woni ko suddi geece maɓɓe ɗen. O wi'i tarhaqu, hara no suddi geece ɗen, qataratun, ko ɗun woni niɓe. Ko ɗun suddi geece maɓɓe ɗen, ɗe jalbaa sakko ɗe ento, ɓe moosa, ɓe weltaaki sakko ɓe moosa. Alla daali, ulaa'ika, ɓen non ɓe tawata nguu ɗoo nduggu hino suumi geece muuɗun ɗen, niɓe kadi no suddi geece ɗen kadi e hoore ɗun, o wi'i ko ɓe humul kafaratu, ko ɓee ɗoo woni heeferaaɓe, alfajaratu, bonɓe ɓen, wonete alfajaru e haala ko criminel. Ɓe to nen kaari wi'aama ko criminel, anndi bonɗo ko hay criminel hatti. On o waray, o yurmataake, o tooɲay, haaju makko alaa. O wi'i kafarat ko ɓe woni heeferaaɓe, alfajaratu ko ɓe woni bonɓe ɓen, ɓurɓe bonde e bonɓe ɓen kadi, ko ɗum wiyetee fajar. Ɓurɗo bonde e bonde, ka ɗen gen, ko ka ɓe wi'a mo criminel, waroowo. Naam, haɗa eɗen yiltitaade laawol, ko ɗoo suuratu o woni ko o suure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu on daali, abasa, Nulaaɗo on ɲirɓinike, wa tawalla, o hucciti, o ɗuurike bunɗo on. An jaa'ahu, fii arii mo, al a'ma, o bunɗo. Alla daali, wa maa yudrika, ko honɗun anndi ma Nulaaɗo, la'allahu, mbela o yazakka, o laɓɓintinto e junuubaaji. Aw yazakkaru, maa o waajitora ko o nani e juungo maa kun, fa tanfa'ahu, nafa mo, azzikra, mbaaju ngun. Amma man istaghna, amma si ko o yondiniiɗo ko jogiɗaa kon e muuɗun, o haajaaka e gomɗingol ma, maa Qur'aana, maa gomɗingol Alla, fa anta, no an, lahu, e on ɗon, tasadda, hiɗa jaɓɓoo mo, jentoo ko wowlata. Alla daali, wa maa alayka, fawaaki ma hay e huunde, alla yazakka, si on ɗon laaɓaali junuubu, an ko fawi ma ko yottingol e makko. Wa amma man jaa'aka, amma o arɗo e ma, yas'a, himo yaha gunda, wa huwa, kanko, yakhsha, himo huli Alla e lette mun ɗen, fa anta, no an, anhu, gaa e on ɗon, talahha, hiɗa ɗurno on ton, hiɗa hilno goɗɗun terto mo. Alla daali, kalla, ko goonga, innaha, no ɗee aayeeje, tazkiratun, ɗee ɗoo ko ɗe waaju. Faman sha'a, mo no yiɗi non, zakarahu, yo waajitor Qur'aana on. Fii suhufin, himo e nder ɗeri deftere, mukarramatin, teddinaande ka Alla, marfu'atin, ɓantaande fii mun, mutahharatun, laɓɓiniraande, bi aydin, juuɗe malaa'ikankeeɓe, safaratin, yinndooɓe hakkunde Alla e Nulaaɓe ɓen, kiraamin, tedduɓe ka Alla, bararatin, ɗigganɓe Alla kadi. Alla daali, qutila, huɗaama, woɗɗintinaama yurmeende Alla nden, al insaanu, oo ɗoo neɗɗo, ma akfarahu, ko honɗun yeddini mo Qur'aana taw? Min ayyi shay'in, ko honɗun e huunde, khalaqahu, woni ko tagi mo? Alla daali, min nutfatin, ko immorde toɓɓere maniyyi, si o anndaa, khalaqahu, woni ko tagi mo, fa qaddarahu, o eɓɓi fii makko fow. Summa sabila, hooti e laawol makko ardugol aduna on, yassarahu, Alla newinani mo. Summa amatahu, Alla on hooti wara mo si balɗe lanni, fa aqbarahu, o surra mo kadi. Summa iza sha'a, si Alla no yiɗi, ansarahu, o immintina mo. Alla daali, kalla, yo aaden on rento. Lamma yaqdi, wo o maayi, kono o timminaali tawo ma amarahu, ko Alla yamiri mo kon, yo gollu si o ari ka aduna. Fal yanzuril insaanu, yo neɗɗo on ndaari, ila ta'amihi, faade e ñaametee makko on, anna no menen sababnal maa'a, men yuppii ɗan ndiyan, sabban, hattirde e yuppugol. Summa sababnal arda, men seeki ndi leydi, saqqan, hattirde e seekugol fii yo puɗi ɗi jaltu. Fa anbatnaa, men fuɗini, fiihaa, ka leydi ton, habban, kala gabbe. Wa inaban, e inabuuje, ko ɗun woni raisin. Wa qadban, e piiji kecci, kala piiji kecci wontirɗi ka nder leydi. Wa zaytunan, e oliivu, wa nakhlan, e tamaro. Wa hadaa'iqa, e naakooji, ghulban, sukkuɗi haakooji. Wa faakihatan, e dimɗe leɗɗe, wa abban, e faggirɗun jawle mooɗon ɗen. Alla daali, mata'an lakum, ɗun ɗoo fow ko dakamme fii mooɗon, wa li an'amikum, e mummunte mooɗon neemoraaɗi ɗin kadi. Fa iza ja'at, si arii, as-sakhatu, wuttaandu ndun, yawma, ko nden ñande, yafirrul mar'u, neɗɗo on dogoyta, min akhihi, e musiɗɗo makko on, wa ummihi, o doga neene makko, wa abihi, o doga baaba en makko, wa sahibatihi, o doga sonnaajo makko on, wa banihi, o doga ɓiɓɓe makko ɓen. Li kulli mri'in, no woodani neɗɗo kala, minhum, e yimɓe ɓen, yawma idin, ñande darngal, sa'anun, fiyaake, yughnihi, yonoowo mo, ka nden ñande mo lellataa sakko o lutta. Daali wujuhun, geece goo o yawma idin, nden ñande, musfiratun, hara no jalbi taw, dahikatun, haray ɓe jala, mustabsiratun, haray ɓe weltii. Wa wujuhun, geece goo o yawma idin, nden ñande, alayha, hara no suddude, ghabaratun, nduggu. Alayha, no e hoore majje, ghabaratun, nduggu, tarhaquha, no suddude, qataratun, niɓe. Ulaa'ika, ɓen siforaaɓe ɗin sifaaji bonɗi ɗon, humul kafaratu, ko ɓen ɗon woni heeferaaɓe, alfajaratu, bonɓe ɓen. Naam, ko darsu men Qur'aana on ni, haray himo jokkondirde kisan e darsu meɗen on ka Hisnul Muslim, inchallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Du'aa mo areten hannde on ka Hisnul Muslimi ɗoo, ko du'aa ko du'orantee boobo mayɗo, boobo mayɗo hara ko law, ko ɗun woni wi'etee bonu reedu, jibinaaɗo hara wuuraali taw. Jooni non oo ɗoo boobo, Nulaaɗo maaki ka on tigi heɓi lebbi 4 woo, ko ɗun woni balɗe 100, honno wi'etee, 20 ka nder reedu, o waɗete wonkii. Jooni non, si tawii oo boobo o heɓaali ɗee ɗoo ɗen lebbi 4 ka nder reedu, haray o waɗaaka wonkii. Si o maayii, haray ko nii boobo on surrirtee, ko nii ngayka jasirtee, o ukkee nder ton, lootataake, juulataake, waɗantaake hay huunde. Kono si lebbi 4 ɗin, si ɗi timmii, si tawii hay si ko ñallal, si tawii hay si ko balɗe 2, hay si ko balɗe 3, yeru woo ko fawi ɗon, haray ko wurɗo maayi. Haray o lootete, o juulete, o waɗete ka sannge, o surrete ka berɗe ka julɓe ɓen surretee ɗon. Gila e lebbi 4 ɗin, si o timminii ɗi, si ɗun ɗon waɗi, haray ko non, haray neene makko e yi'ay ƴiiƴan ɓesu, ƴiiƴan jibingol ngo, ƴiiƴan ɓesu ngo ɓawti muuɗun. Haray o jooɗoto ko on debbo jibinɗo normal jooɗotoo kon ila balɗe 40 haa balɗe 60, si o laaɓa o fuɗɗitoo dewal. Tawi non ko gaanin ɗun ɗoo, hara boobo on heɓaali ɗii ɗoo lebbi 4, o jooɗantaa, o yi'ataa ɗan ƴiiƴan ɓesu ngo, haray yer ƴiiƴan ko yi'ata ɗoo woo e battane mun, haray ko yere wano yi'irata farilla makko on non, ko wonata aada makko ka farilla woo, si ko balɗe 5, 6, si ko 7, en tout cas juutoytaa. O jooɗotaako ko juuti wano ooɗa jibinɗo normal jooɗorta non balɗe 40 haa yeeso. Haray ko non wonata alhaali oo boobo jibinaaɗo moyen hara hewtaali lebbi 4, e o jibinɗo, boobo jibinaaɗo mo reedu mum boni, ila ka lebbi 4 fawi balɗe maa ɗun haa lebbi 5 haa 6. Haray on ɗon ko juuleteeɗo, oɗa non haray juultaare ko ɗun sendirta ɗun. Jooni non ko oo boobo jibinaaɗo e sifa oo ɗoo alhaali woni ko yewteten fii muuɗun, ko honno oo ɗoo du'orantee. E du'anagol, honno wi'etee, juulugol oo ɗoo boobo, Ko du'anagol fure on wi'etee soono kala e soono. Ko waɗi, si saffaaji ɗin waɗaama, fure on wallinaama yeeso, Faatiha on janngete laawol, habbirte, Faatiha on janngee laawol. Si ɗun surnaama, habbiree kadi Salaatul Ibraahiimiyyi on, oɗon kadi janngee kadi haa o timma. Si on ɗon timmi kadi, habbiree. Awa, si o habbiraama ɗon non, ko ɗoo oo ɗoo du'aa arata. Ko ɗun wi'etee addu'aa'u lil farati fi salaati alayhi. Maanaa woɓɓe no wi'a du'aa, addu'aa, du'anagol lil farati wonande on fuutiiɗo, woɓɓe no wi'a sortiiɗo. Kono alaa kulli haalin, ko ni ko ɓaa o yaltaali aduna, o jibinaama, o waɗaali hito. Haray ko non oo ɗoo boobo fuutorɗo nii, haray ko nii oo ɗoo du'orantee ka nder julde. Ko wi'ugol, "Allahumma, yaa an Allah, a'izhu, dandu mo, min azabil qabri, immorde e lette qabru. Allahumma ij'alhu, Allah waɗu mo, faratan, ko o fuutiiɗo, wa zukhran, e maraari, li walidayhi, wonande jibinɓe mo ɓen ɗiɗo." Ko fuutiiɗo ɓe, ko maraari maɓɓe ka laakhara, sabu o jaɓɓoyto ɓe. Wa shafi'an, o wona kadi tefoyoowo, mujaaban, jaabinanteeɗo ko tefi kon kadi, hara Allah jaɓay. Allahumma, yaa an Allah, saqqil, teddinir, bihi, sabu oo boobo, mawazinahuma, peesirɗe maɓɓe ɗen, neene makko on e baaba on. Wa a'zimu, mawninir, bihi, sabu oo boobo, ujurahuma, njoddiiji maɓɓe ɗin, kamɓe neene makko e baaba makko. Wa alhiqhu, tawtinoyaa oo boobo, bi salihil mu'minina, e moƴƴuɓe julɓe attiiɓe ɓen. Waj'alhu, waɗaa oo boobo, fi kafalati, e nder needi Ibraahiima, annabi Ibraahiima. Waqihi, danndiraa mo, bi rahmatika, sabu yurmeende maa nden, azaabal jahiimi, lette yiite jahiimi. Wa abdilhu, wattitan mo, daaran, galle, khayran, ɓurɗe moƴƴude, min daarihi, e ɗi galle ɗe o yalti ɗen aduna. Wa ahlan, e ɓeynguure, khayran, ɓurɓe moƴƴude, min ahlihi, e yimɓe makko ɓe o acci ɓen aduna. Allahumma ighfir, Allah yaafano, li aslafina, ardiiɓe amen ɓen, wa afratina, e ɓen fuutiiɓe men, ɗun ko ɓee boobooɓe faatorɓe no oo ɗoo faatori ni. Wa man sabaqana, e ɓen attiiɓe men, bil imaani, ka gomɗinal. Si on tigi arii haa ɗoo, haray hino moƴƴi. Du'a on no kontini kadi yeeso. Monti ɓeydi ɗoo kadi, Allahumma aj'alhu lana, Allah waɗan men mo faratan fuutiiɗo men, wa salafan e ardiiɗo men, wa ajran e njoddi. Si on tigi ɓeydi ɗun ɗoo kadi, hino moƴƴi. So darike ɗaa ɗen kadi, haray hino moƴƴi. Ko ɗun woni kañun du'a on, sifa oo ɗoo boobo. E wi'i non, si tawii o heɓaali lebbi ɗin nayi, haray ɗun ɗoo fow alaa e makko. O surrete ka o surraa woo, lootataake, juulataake, yimɓe mooɓataako fii ɗun, waɗantaake du'aaji hay fus. Kono si lebbi nayi ɗin timmii, haray ko wurɗo maayi, haray wonkii waɗaama e makko, tippude e ko Nulaaɗo maakani en. Lebbi nayi ɗin wonkii ki waɗete mo ka ɓanndu. Haray ko wurɗo maayi, haray mo, kan kadi mo jogii bénéfice heɓugol looteede e juuleede e katangeede waɗanee no julɗo warretee non, surroyee ka ɓerɗe julɓe ɓen. Haray ko oo ɗoo du'a, Allahumma a'izhu min azabil qabri, Allahumma ij'alhu faratan wa zukhran li walidayhi wa shafi'an mujiban. Allahumma saqqil bihi mawazinahuma wa azim bihi ujurahuma wa alhiqhu bi salihil mu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahima wa qihi bi rahmatika azabal jahimi wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Allahumma ighfir li aslafina wa afratina wa man sabaqana bil imani. Allahumma aj'alhu lana faratan wa salafan wa ajra. Haray ko darsu meɗen hannde jooni. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.